Había bucles que se mezclaban, a lo mejor un tramo que necesitabas un compuesto y para otro tramo necesitabas otro compuesto, y Michelin la verdad que tiene un abanico muy, muy amplio en los compuestos y se portaron a la perfección.